Dibor kaham jotono no, tini no video ni norok title tai thumbnail nugwi saimankha no, omo kunu vlog video ya ani. Hwnkhe ang khe o video wngkha hwnkhe chini dol sori hamya wngjak, hwnkhe obo o kok bo ang tini no saimano, hwnkhe chini joto dol rok bo tini no saimano, tamni hwnkhe news channel tamo kwtal khulukjak, hwnkhe o jaga o chwng aswk subscribe rok khaijakya ang, hwnkha hwnkhe bagwi nukya, hwnkhe tini ani dol khoroksa chwngno group o, chini group tongo, agi school porilaimani dolni group tongo ta, hwnkhe jotono tongo a group o, hwnkhe o group o kaisa link rohoro, link rohorma jaga habwi naimani puila hwnkhe ang saimanya je chwng bai porinai chini dol no wngna hinwi, tamni hwnkha hwnkhe thumbnail o aswk khe mwkhang phulijak bini, hwnkha hwnkhe boya no hinwi tongo ta, hwnkhe agi khe bahai no wngna ang screen o riwani yango nai naidi, hwnkhe tabuk bahai wngkha bo nai naidi, hwnkhe agini bai tabukni onek no pher laikha, hwnkhe tamni hwnkhe bini kidney damage thangkha po, o je video o nai no chwng saimano, chwng bongni nogo tabuk phano thangwi naiya kho, chwng Sunday o thangwi naina hinwi tongo, chwng jotono pal khe, hwnkhe chwng jotono chubanai. Jeswk mansak tamni hwnkhe, hwnkhe dol se hamya wngwi tongo, hwnkhe ba chwng tabuk boni nangmani jora chwng ma chubanai, hwnkhe aboni bagwino nokno bo sanani phaio ang, hwnkhe hwnkhe boni o video nugwi puila khe ang sinwi maliya, joto borokno sinwi maya hinwi sao chini dol rok bo, olo boni bumung rok tai para rok nugwi chwng sai mankha bono hinwi nai. Hwnkhe chwng agi Bisramganj school o porilaimani thansa khe, hwnkhe thansa khe porilaimani no chwng class 11, 12 pass wngkha, hwnkhe chwng jokhon tei chwng 12 pass wngkha, hwnkhe no bo hwnkhe Udaipur college o admission nakha, hwnkhe chwng khe Agartala o thangkha, baksa khe Khumulwng college thangkha, hwnkhe naikhe no kaklaikha, hwnkhe baksa ba number tongo, baksa ba number kwrwi, atwi no wngwi thango, hwnkhe tabuk to chwng college poito pai phaikha, hwnkhe ba mobile rok bo swlaio baksa hai wngo, hai kheno chini thani number rok kwrwi wngkha, agi khe ani thani bo number tongmani bini, hwnkhe tabuk hwnkhe kwrwi kha, ani bo mobile waisa nosto wngkha, hwnkhe mobile bo restore wng thangkha ani waisa, hwnkhe aboni bagwi number kwrwi kha, hwnkhe hai phano sinilaima ta, hedi ba dolno to sinio number kwrwi phano, hwnkhe ang puila nugwi siniya, ang phano ulo sinikha, hwnkhe joto dolrokno group o salaikha bono chubanani bagwi, hwnkhe chwng thangnai tongo hinwi tongo. Hwnkhe o video o nukmani bong family rok bo aswk chukya je mal mata tongmani omorokno phalwi nairwkha pho, hwnkhe GB o nairwkha pho, hwnkhe baire o twlangdi hinwi sakha, tabuk phatar haste o twlang hwnkhe rang onek no kwbang nangnai, tamoni hwnkhe flight ticket rok nangnai, hwnkhe bithi rok, doctor ni khoros rok onek no rang nangwi tongo bongni tabuk. Tei chwng jotono dol thansa khe thangwi nai kisa chubalainai hinwi tongo. Hwnkhe norok bo jara chubana muchungnai rok please bono kisa chubadi, hwnkha hwnkhe bongni account number rok rijak a obo o channel o, hwnkha hwnkhe ang abo bo screenshot nakha, hwnkhe norok nugwi mankha na abo bo. Hwnkhe ah jaga o norok please bono kisa chubalaidi, hwnkha hwnkhe je mansak, hwnkhe tamni hwnkha hwnkhe chwng dol hinwi no tini boni hamya wngwi tongkha, chwng bongno ma chubanai hinwi ba hwnkhe samni phuru sabo tamo wng, buphuru tamo wng, abo kebo saimanya, hwnkhe boni tamo nangwi tongma jora chwng dol wngwi tongwi kisa to ma chubanai, hwnkha hwnkhe jeswk mansak rang kom phano ma chubanai, je mansak nijini chuktwi, hwnkha hwnkhe abo baino bongni kisa misa le wngwi thangano hinwi nai chwng chubanani hinwi thangna hinwi tongo. Jodi ang thangwi mankha hwnkhe nokno phunukgano, thangmaya phano ang online twi phano rang rohornai. Khe ang o video khainai ani channel o rwmani karon hwnkhe ai channel o ang video rok naimani jaga o aswk views rok thangjakya nukha, hwnkhe ani channel o to aswk views thangglak saimano ang bo. Haiphano ani channel ni bo khoroksa khoroksa le ani subscriber rok bo khoroksa khoroksa le chubana muchungwi tongna, hwnkhe borok bo chubadi, jara chubai manai yak chuknai borok kisa misa phano chubajadi please, bini tabuk onek no samung nangwi tongo rang ni, hwnkha hwnkhe jono kisa kisa chubakha hwnkhe bwswk bahai hinwi ba, hwnkhe amo bagwi jono kisa kisa chubadi, hwnkhe tabuk to hachal ni borok rok hwnkhe to online khaidi, online o khai rohordi rang, hwnkha hwnkhe baksa online mane tabuk to maximum borok ni Google Pay rok to tongo, Paytm, Google Pay, hwnkhe abotwi khai rohordi, hwnkhe jara ni kwrwi hwnkha hwnkhe ba mane norok ni Paytm rok kwrwi, Google Pay rok kwrwi, o video no please share phano khai rwjabadi, hwnkhe share khai hwnkhe nokni o kaisa share baino ang nokni chubana muchungwi tongnai oino borok rok phano nugwi nai chubathung. Chini dol rok bo baksa chubai manglak, tamni hwnkhe baksa Kolkata B.Ed rwna thangjak, hwnkhe bongni tini se exam, hwnkhe bongni exam date change wngwi nai dui tin bar borok ma phirokjak, hwnkhe bongni thani bo onek rang kom wngnai, hwnkhe borok bo jodi chubai mankha chubathung, tamni hwnkhe borok bo oino jaga thangjak ba bongni aro bo rang nangwi tongo, borok chubai maya phano chwng jara para o tongwi tongnai rok phano chwng chubanai. Hwnkhe chubai mankha hwnkhe nokno bo jodi ang bongni nogo thangkha hwnkhe ang nokno phunukgano tai mane obo to ang nokno oino channel ni se thumbnail o phunugwi rio, but ang thangkha hwnkhe ang nokno mane ang no video khainai bong bahai wngwi tongkha mwkhang rok phulimani phunugwi rimano. Ang norok please chubadi, please jeswk phano chubadi, kisa chubadi, 50 taka, 100 taka aswk phano chubadi, chwngbo je mansak aswkno chubanai. A kisa chubama bai bini bithi kaisa painani phano rang chugwi thangthung, hwnkha hwnkhe ba jora kahamni somoyo, khusini somoyo jotono logi rwnai, logi rwnai kwbang nungnai, jora hamya phuru hwnkha hwnkhe logi riya kom nungnai, hwnkhe chwng dol wngwi tongwi chwng tabuk jora hamya o bono logi riya hwnkhe chwng tei buphuru bono logi rwnai bahai tei ba hwnkhe Bo tabuk nangwi tongo, chwngno nangwi tongo, chini dol rokno nangwi tongo, bini college ni friend rok bo rang rwphaina hai ma tongo ang. Bo chwng to school friend se, hwnkhe chwng chubanai bono. Tamni hwnkha hwnkhe boni tabuk onek jora hamya choli tongo, jora hamya o chwng logi ri mankha hwnkhe se kaham, jora kaham o logi ri tamo khaina ba jora kaham o onek borok no khuchini somoy o onek borok no logi rinai, jora hamya o hwnkha hwnkhe se logi manna nango, jora kaham o bo logi manya phano kunu wngya, bo jora hamya o logi mankha hwnkhe se bini jora kaham phirogwi phaiphinani, amoni bagwi se bini jora hamya o chwng tabuk bono chubanai, boni jora kaham phirogwi rwphinani agini je je bo agi tongma hai kheno bono dati dati hamrwui agini hai khe bono taisa jora kaham kiphilwi rwi manani bagwi chwng sai tongnai. Saichung samani je norok chubai maya hwnkhe please video no share khaidi, ar norok chuba phano video no please share khaidi, norok tabuk WhatsApp thungo, jotono WhatsApp thungo, WhatsApp status o phano ridi hwnkha hwnkhe borok o video nugwi nai khoroksa khoroksa chubana muchunai rok tongwi tongo, borok phano chubathung please. Hwnkhe a channel o bo 6K views thangjak hwnkhe amswk komsi bo hwnkhe aswk borok bai borok komsi nukgo hwnkhe borok khoroksa khoroksa se chubana bwswk le chubanai bai hai diba hwnkhe baksa chubaya rok wng tongo, baksa siniya rok hwnwi hachal ni borok rok baksa chubaya phano wng mano. Hwnkhe norok please share khaijabadi o video no, hwnkhe kwbang kwbang khe bo tei bo rang mana wngthung tai bini sori dati no hamnani wngthung, abono naio chwng. Hwnkhe bo nogo thangkha hwnkhe chwng phunukgana, hwnkhe tini bagwi aswk no wngsinai.